En cas de craquement durant la marche au niveau des portes de la classe V ou du Vito de la série 447, il peut s'agir de bruits de rupture entre les joints et la peinture du véhicule. Ces bruits peuvent être éliminés à l'aide du vernis anti-friction Mercedes-Benz. Pour commencer, fabriquez-vous une protection appropriée. Ceci afin d'éviter de salir les parties environnantes lorsque vous pulvériserez le vernis anti-friction par la suite. Pour l'étape suivante, mettez vos lunettes de protection ainsi que des gants. Nettoyez le joint concerné à l'aide du nettoyant Terozone ou d'un produit à silicone comparable. Une fois fait, chauffez le joint à une température d'environ 50 degrés C à l'aide d'un pistolet à air chaud. Vous garantissez de la sorte que le vernis anti-friction se répartira de façon uniforme. Contrôlez régulièrement la température en touchant légèrement la surface avec des doigts non gras. Prenez garde à ne pas mettre le doigt dans le flux d'air chaud. Lorsque le joint est à la température souhaitée, pulvérisez rapidement une couche très fine de vernis anti-friction sur le joint. La couche de vernis anti-friction doit être uniforme et hermétique. Si ce n'est pas le cas, repassez un peu de spray sur les trous tant que le vernis est encore humide. Si le film de vernis est bien uniforme et sans défaut, séchez-le à l'aide du pistolet à air chaud. Pour ce faire, chauffez à nouveau le joint à environ 50 degrés Celsius. Une fois que la couche de vernis anti-friction est parfaitement sèche, elle réduit le frottement et l'usure. Les bruits indésirables au niveau des portes disparaissent.